Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Helinda Putri. Saya dari Prodi Keperawatan Pangkal Pinang tingkat 1 dengan nomor NIM 2014400114. Baiklah, di sini saya akan melakukan prosedur nafas melatih batuk efektif. Di sini saya akan memperkenalkan alat yang dibutuhkan. Pertama-tama ada tempat seputum, ada 1 gelas air hangat, ada hand sanitizer, ada tisu, dan ada bengkok. Sebelum menyentuh pasien, sebaiknya kita mencuci tangan terlebih dahulu. Selanjutnya kita memperkenalkan diri kepada pasien. Permisi Bu, selamat malam. Perkenalkan, saya perawat Helinda Putri yang bertugas pada shift malam. Apakah boleh Ibu perkenalkan diri? Saya Ida Junita, tanggal lahir 20 Juni 2003. Umur Ibu? 17 tahun. Baik Bu, apa yang Ibu rasakan pada saat ini? Akhir-akhir ini tenggorokan saya terasa sakit, Sus. Bagaimana kalau saya ajarkan cara untuk batuk efektif? Tujuannya untuk mengeluarkan dahak yang ada pada saluran pernapasan Ibu. Boleh? Baik. Pertama-tama saya akan aturkan posisi Ibu ke fowler dulu ya Bu, supaya Ibu merasa nyaman. Aturkan posisi pasien dengan keadaan nyaman. Apakah udah nyaman Bu? Sudah. Anjurkan klien untuk letakkan kedua telapak tangannya di bawah abdomen seperti ini. Misi ya Bu. Pastikan posisi Ibu udah nyaman. Udah nyaman belum Bu? Baik. Dan kita harus anjurkan klien untuk menarik napas dalam perlahan-lahan melalui hidung dan mengeluarkannya melalui mulut selama 3 kali. Nanti Ibu ikutin arahan dari saya ya Bu. Tarik napas, lalu keluarkan lewat mulut selama 3 detik. Tahan ya Bu. Baik. 1, 2, 3. Hirup, hembuskan. Lagi. Hirup, hembuskan. Lagi. Hembuskan. Dan Ibu kalau ingin mengeluarkan dahaknya, sebaiknya Ibu mengeluarkannya seperti ini. Apakah bisa Bu? Coba. Tarik napas, hembuskan. Sini Bu. Jangan lupa memberi air minum kepada pasien. Baik, hanya ini yang dapat saya sampaikan dalam prosedur melatih batuk efektif. Apabila ada kata-kata yang salah, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.